Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa inyong mga cellphones. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako uman importante. Orog na sa laog ng Santa Misa, mantinirong tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Please rise for the novena to Saint Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you in each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus,
who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee, until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo as siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imo linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. De kami naging marhay na para ataman kan sa imong linalang. Da imi nasabutan as sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatian minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao, antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linlang, asin mga matinabang na para surukan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sangaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ngunyan Webes, ika-23 semana sa ordinaryong panahon. Ansa to yung mga intensyones iyo ang mga minasunod. Thanksgiving offered by Rosine Altavano family. In honor of Saint Jude offered by Zoe and Zane Altavano. Thanksgiving for speedy recovery and all the blessings offered by Molos family. Thanksgiving offered by Noni Nashon, Joey, and Arby. Special intention for speedy recovery of Roberto offered by Haliasgo family. Special intention to pass the nursing licensure examination on November 2024, offered by Nori Fen, Daphne, Kyra, Erica, and Maria Jane. Special intention
for guidance, for safe travel of Bien Binka Mikalier, for the eternal repose of all souls offered by nomination.
Sa liwat, Diyos marahay na aga sindog gabos mga tugang. Matindog na po ang gabos sa sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Good morning. Good morning to Father. Mag-SMB muna tayo. Smile muna bayan. O tawan ta daw nin magayuno na smilean sa tuyang kataid while greeting them a good morning. Good morning. Yan. Ngunyan tagud naan sa tuyang morning, kita ngunyan nagkakatiripon sa pag-umaw asin pagpasalamat sa tuyang kagurangnan. Sangaran ka nama kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Aldaw na Webes, kaya kita digdi sa komunidad, bilog na komunidad sa parokya ni San Judas Tadeo, nagtataong onra sa iya, nagdudulok sa iyang tabang asin intersesyon sa satuya pong mga pangangaipo. Siring man nag-uumaw, nagpapasalamat sa mahal na Diyos sa mga biyaya na padagos niya to tinatamasa dahil sa pamibi asin tabang kan sa tuyang mahal na patron. Rumdumon taman na ipamibi sa daog kaining misa, an kapahingaloan kan kalagkan sa tuyang mga namumutan sa buhay na nainot na po sa to sa ikaduwang buhay. Ngunyan, pagsulsulan niya to an sa tuyang mga kasalan, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo po kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Kaya udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, maguring sala ako, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ta Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa to ang mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo an sa imong pagka-Diyos sa paagi kan paghulit din sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo na an sa iyang mga pamibi danay na magpatalubo sa imong simbahan asin dakul pa an magtubod sa imo. Ininahagad mi. Sa ngaran ni Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki na nabubuhay asin nagahade kay iba mo, asin kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Ngunyan dapit sa kakano na inatang sa mga Diyos-Diyos,
Aram niya to na kitagabos may pakasabot. Totoo, alagad ang pagkasabot nakakapaabaw-abaw. Alagad ang pagkamuot nakakapasarig. Ang tawong naghuhuna na may nasasabutan siya, daiiyan nakasabot sa sukol na maninigo. Ang namumuot sa Diyos, namimidbid ni Diyos. Ngunyan, dapit sa pagkakan, kan inatang sa mga anito. Aram niya to na mayo nin halaga ang mga anito, asin daing ibang Diyos, kundi saro sana. Minsan ngani may mga bagay na inapod mga Diyos sa langit o sa daga, kaya nagkakaigawan nin dakol na mga Diyos, asin dakol na mga kagurangnan. Alagad para sa to talagang may saro sa ng Diyos, an Ama. Asin man saro sa ng kagurangnan, si Jesucristo. Huli sa iya linalang ang gabos, asin huli man sa iya, kita nabubuhay. Alagad inidain aaramanin gabos. Nagkapirana tuod sa mga anito. Nagkakakan kan aram nindang inatang sa anito. Kayaan sa indang konsensya na maluya, nadigtaan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pasunod da ako kagurangnan sa dala na daing katapusan. Pasunod ako kagurangnan sa dala na daing katapusan. Kagurangnan pinagsiyasat mo asin midbid mo ako. Aramo kun ako minatukaw asin minatindog. Minsan sa harayo nasasabutan mo ang sakong iniisip. Inuugid mo ang sakong paglakaw asin paghigda. Ang gabos kong gawe hayag sa saimo. Pasunod ako kagurangnan sa dala na daing katapusan. Ikaan kaglalang kan sa kuyang buhay. Sa tulak nin sa kuyang ina, hinaman mo ako. Inuumaw takahulikan makangangalas na paglalang mo sako. Makangangalas ng gad, ang gabos mong mga gibo. Pasunod ako kagurangnan sa dala na daing katapusan. Siya sata ako kagurangnan, asin midbidaan sa kong puso. Baloa ako asin midbidaan mga kaisipan ko. Hilinga kon igwanin kabikuan ang sakong paglakaw. Asin pasunod ako sa dalan na daing kasagkuran. Pasunod ako kagurangnan sa dala na daing katapusan. Ipagrukyaw niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong pagrukyaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, sa indong naghihinanyog sa ko, iniyan sinasabi ko. Kamutan nindo an sa indong mga kaiwan. Tabangan nindo ang mga nauungis sa indo. Bendisyonan ang mga nagmamaldisyon sa indo. Ipamibi ang nagpapakaraot sa indo. Sa minasampal kan sa imong pisngi, ipasampal mo ang ibong. Sa minakuhakan sa imong kapa, itao mo man ang alikboy. Tawan mo ang gabos na minahagad sa imo, kun kuahonan sa imong rugaring, da imo pagbawion. Kaya, gibuhon nindo sa iba, ang buot nindo na gibuhon hinda sa indo. Kung kamo namumuot sa nasa namumuot sa indo, anong halaga kayan sa indo? Ang mga parakasala namumuot man sa mga namumuot sa inda. Kung kamo nagtatabang sa mga nagtatabang sa indo, ano pang balos ang lalaubo nindo? Ginigibo man iyan kan mga parakasala. Kung kamo magpautang sa mga nagpapautang sa mga linalauman sa nanindon na makakabayad, anong pakinabang kaiyan sa indo? Ang mga parakasala, nagpapautang man sa kapwa parakasala, alagad naglalaom na bayaran. Kamo tanindoan sa indong kaiwal, magibonin karahayan, magpasubli na daing pigahalat na balos,
Magkakaigwa kamo nin dakulang balos, asinaapodon kamong mga aki nin urog kahalangkaw, na marahayon sa mga maraot saka sa mga tampalasan. Magmahirakon kamo, ulita may herakon an sa indong ama. Day maghukom, asin day man kamo paghuhukuman. Day maghatol, asin day man kamo paghahatulan. Magpatawad, asin kamo man patawaron, papatawaron. Magtao, asin kamo man tatawan. Marahay na sukol, dinasok, hinugyog, pinasupay, an iuula sa bulsa kan sa indong gubing. An sukol na isinukol nindo, iyuman an isusukol sa indo. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Sige daw po, igrita girarayan sa tuyang katay na good morning. Ining sa tuya po, Ibanghelyo and challenge and lesson kay ni boils down sa imbitasyon kan sa tuya pong kagurang na nakita maging may herakon, siring naan sa tuyang ama sa langit, may herakon. Maging marahayon, siring naan ama sa langit, marahayon. Ngata kita nagsisimba, rual daw, aliba sa tuya kada Webes, yaon ligdi. Kasi gusto ta pong makaabot sa kahadean ng langit. Gusto tang mabuhay sosog sa dignidad kan mga aki nin Diyos. Kaya naghihingo kitang maging marahayon, naghihingo kitang maging mahirakon sa lambang saro, naghihingo kitang magibonin karahayan, mantang yaon digdi sa kinaban. Sa iyan, makukuan niya to, digdi sa tuyang Ebanghelyo, digdi sa mga tataramo na ini. Paano kita maging marahayon? Madali dangugon, dipisil gibuhon. Ini po ang sinabi kan sa tuyang kagurangnan, kamo tanindo an sa indong kaiwal. Sige daw, sisay po ang namumuot sa kaiwal niya. Baka iba man na pagkamuot. Ang bait-bait niya, Lord, sana kunin mo na siya. Baka pigpapangadji mo sa imong kaiwal. Kamutan mo an sa imong kaiwal, tabangan nindo an mga nauungis sa indo. Gari dipisil subasura niya, tigtatapok sa imo, sa kudal nindo. Manlain-lain, tigigibo kang neighbor mo, pag nagsusulo, pasiring sa indo ang aso, nagatamanin urig, anparong kantangkal, pasiring sa imo, pero pag tigbuno sa urig, maski sabaw man lamang, dahi ka man nakakatana. Pero sabi kan sa tog kagurangnan, tabangan indo ang mga nauungi sa indo, bendisyonan ang mga nagmamaldisyon sa indo, ipamibi ang mga nagpapakaraot sa indo. That's the way how we can become merciful. That's the way how we can become perfect, just as our Father in heaven is perfect. Narumduman ko, may saro kay ito daang hadi, igwang tulong aking lalaki na masaksid sa iya sa crown. He was already dying, but still he was undecided kung sisay duman sa mga aki niya. Ang pwede niyang pamanahan kan kahadean. Kaya, he decided na ipadara ini sa kinabanan sa iyang tulong aking lalaki. Tanganing matesting kung sisay talaga ang maninigo na maging hade. So enot, na aki niya, ang ginibo po, gabos na sa iyang pagsadiri, mga kayamanan na mamanahon niya sa iyang ama, ipinanao niya po sa mga duka, which is a very noble act. So pangduwa, taaram niyang magiging hade siya, baka paglamang-lamangan siya kan sa West Philippine Sea, o pagburubumbahon siya, nag-train sa military. Tanganing madipensahan ko ang kahadian kan sa kuyang ama. So pangtulo, ang ginibo po kan pangtulo, nahiling niya, nag-agi siya, na sukaiwal niya, kaaway niyang mortal, yaon sa peligro ning kagadanan. Kaya ang ginibo po kaining pangtulo, tinabangan niya itong mailigtas itong sa iyang kaiwan. Now, sige daw, hulaan nindo, sisay ang pinili duman,
sa tulong ito na maging hade. Si Say po, tururog na ugari. Paano kita makapili? Aram po nindo, ang pinili, supang tulo. Tas sabi kan sa iyang ama, sabi, asin ini mismo ang imbitasyon kan sa tuyang kagurangnan sa tuya. Na kita, aside from maging just, aside from pagiging matinabang, ang importante hunda ang kalidad nin sarong hade, iyo ining inaapod na compassion and forgiveness. In other words, ang pagiging mahirakon. Jesus invites us today to embrace this virtue of compassion and forgiveness for us to be someone who is worthy to inherit the kingdom. Digdi kita magiging marahayon. Digdi kita magiging mahirakon. Now, paano po iyan ina-aplikar digdi sa satuyang ebanghelyo? Taan kinaban baga po? Nagsasabi sa tuya na love your neighbor and hate your enemy. Gamutan mo, sunamumuot sa imo. Siyempre, natural, di ba? Iyan ang tigsasabi sa tuya kat kinaban. Love your neighbor, love those people who love you, and hate your enemy. Kaya nga ni, para sa kinaban, iyan ang tamang gibuhon. That's the right and proper thing to do. Kaya nadadangog ta pirmi itong tataramo na a tooth for a tooth, an eye for an eye. Ini ang ginibo mo sa kuya. Ini man ang ibabalos ko sa imo. Diba? O kaya nga ni gustuhon ang iba sa tuya na ma-approve na, malegalize itong lethal injection, pag ika-kriminal, o ginadan mo sutugang ko, o, dapat lang na magadan ka man. O, diba? Daing pangpang, sabi kan mga gurang, daing pangpang na daing kahampang. I always want to get even sa mga tawong nagibo sa kuya nin maraon. Diba? O, sa opisina, nagparasipsip ka, linamangan mo ako, o, kaya ika ang na-promote, ako daing na-promote, mahiling mo ang hanap mo. Tapapakaraaw takaman. Diba? Siring po kayan ang tigsasabi kan kinaban. Kaya nga ninadangog tapirmi itong sa mga pilosopo nagsasabi, pag ginapo ka ngayanin gapo, gapoon mo nin tinapay. Pero so tinapay, nasa laog kang garapon. Tanganing may ludog man siya. Diba? Pero anong sabi kan sa tuyang kagurangnan? Ulit-ulit yung sinabi digdi sa tuyang ebanghelyo, love your enemies and pray for those who persecute you. May magayunon nga ning tinao siyang ihemplo, kung sinampal ka digdi sa wala, itao mo padaan saro. May nakagibo na po sa Indo kayan. Sige daw po. Sinampal ka sa wala, maray pa beneso-beso ka, itatao mo pa sutuo. Pero kung sinampal ka sa wala, itatao mo paan tuo. May narumduman ako sa sarong istorya. May saro dang lalaki kaya ito na nagdulok sa sarong kurang na madunong. Ako ngaya po, sinampal ako, asin nagdulag ako. Ano ngaya po ang dapat kong gibuhon? Sabi kan gurang, Noy, pirang beses ka ngaya sinampal. Sa iling ko ngaya, mga 49 beses ngaya ako sinampal. Sabi baga kaya ngaya, itao mo pa ngaya susaro mong pisngi. Sabi kan gurang sa iya, so advice, bumalik ka ngaya duman sa nagsampal sa imo. Pumasampal ka pang saro. Nagnalas siya. Sabi niya nga, po pay, tamapasampal pa akong. Ito ngayang ultimo, pang 50. Ito ngaya, sukadangagan mo, na sinampal ka 49 beses. Dahil mo lamang sinalo, dahil mo hinapot, nga sinasampal mo ako. Anong rason? Kaya kan sinabi kan sa tuyang kagurangnan that we should offer the other cheek. If anyone hits us or strikes us on the right cheek, he did not mean that we have to be stupid. Na magikitang patal o dangag to willingly submit ourselves to violence or to take revenge. Rather, ang gusto kan sa tuyang kagurangnan, punduhon ta na itong karahasan
na tigigibo sa tuya. He wants us to stop the vicious cycle of violence. Taan pagbalos never ends violence. It aggravates violence. Baluon nindo, ginibuhan kanin maraot, gibuhan mo nin marahay. Napupundo, ang pagibo sa imo nin maraot. Kaya kung tigpaparatapok ang basura sa tangod mo, kan sa imong neighbor, o pag nagluto kanin tinola, padarahin nin tinola, sa aga kaiyan, makukonsensya na iyan, na dahil na itapok dyan ang basura. Ay mabuot man pala ngayon ng neighbor ko. Pero kung tinapok sa imo sa basura, ang ginibo mo man pagkaaga, so basura mo man tinapok sa iya, gari ka mo ka nagbabalibol o roal daw. Diba? O, pag ginibo mo ang karatan, binalsan ning karatan, dahil ng katapusan ang karatan. So, tasabi kan sa tuya pong kagurangnan, kung namumuot ka sa namumuot sa nasa imo, anong balos ang pinag-i-expectar mo pa? Kaya kung namumuot ka sa imong kaiwal, inian paagi na ikaw magiging mahirakon, magiging marahayon sa mata kan sa tuyang kagurangnan. So let us strive towards perfection sa tuya pong buhay. Taan perfection is possible. It is only in that way sa paghiling ko na kita po mabubuhay sa dignidad bilang mga sons and daughters, bilang mga aki kan sa tuyang kagurangnan sa langit. Amen? Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang mga kumanlugod ken Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayin kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilaw niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan in sa imong apostol na si San Judas Tadeo, akuan sa mong dulot asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Ininahagad bi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong spirito. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles an sa imong simbahan, tanganing inimagin danay natanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit nun nakatukdoan sa gabos na tawo. Kaya ngunyan, asin sagkod paman, kay bakan bilog na hukbo nin mga angheles, dusay sa imoan isip, kaming nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos din mga hukbo. Ang langit asin daga panukan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, murabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala,
kanambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat pinaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos dan sabi mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Taini an sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Sining man pakapamanggi sa pagkuha niya man kan kalis asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taini, ang kalis kad sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay, nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, tapinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa, si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Sinigman, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaitupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos, amang makakamhan sa pagkasaro, kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan, kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama nyamo, nayaon sa langit. Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit. Ang samong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin nare kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siriman ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan, katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya pungonya na hiras sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban
tawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Diyos na Ama, sa imong espiritu namimibi kami lugod ang sakramento na sa mong inako ngunyan darahon kami sa imong erokan kung sa inan sa imong apostol na si San Judas Tadeo nagmumuraway. Ininahagad bi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa ongoing renovation asin pagmantiner ka mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa ka nakaaging Webes, nag-abot sa 23,621 pesos and 70 centavos. Ang naambag niya to sa siring na misa, nag-abot sa 1,219 pesos and 80 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,954 pesos and 45 centavos. Mapuuna po sa Setyembre 13, ang misa novenaryo para sa kaumawan ni Our Lady of Peña Francia, patrona kan Bicolandia, sa oras na 6:30 sa pagkaaga. Sagkod po ini sa Setyembre 21. Siring man mapuuna man po ang misa novenaryo
para sa kaumawan ni San Padre Pio sa Setyembre 14 sa oras na alas 5:10 sa pagkahapon, sa aldaw na Huwebes, Sabado asin Domingo, ano bina mapoon sa oras na alas 5:40 sa pagkahapon, sagud po ini sa Setyembre 22. Sa Setyembre 14, magkakaigwa po nin All May Rosary Crusade sa oras na alas 3:30 sa pagkahapon. Maabot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous donors, 25,000 pesos, duwang tig 10,000 pesos, 1,500 pesos, 1,000 pesos, pitong tig 500 pesos, 300 pesos, donation through GCash, 4,025 pesos, Chloe and Jovin Balueta, 4,000 pesos, Ray Gianan, 2,000 pesos, Jeric Banzuela, 400 pesos, Chris Ann Moya, 200 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huling bendisyon. Ang sa kuyang pasalamat sa Lambang Saro sa Indo na nagpartisipar sa laog kay Misa, sa choir, sa lector, commentator, sa Kristan, mass collectors, asin mga mass sponsors, asin sa kuya man pong pasalamat duman sa mga danay na nagtatabang sa satuya pong proyekto, lalong-lalo na ang pagayon niya to kan sa tuyang altar. Salamat po sa Indo asin Diyos an magbalos an mga misa niya mo digdi sa parokya, padagos niya mong dinudulot para sa Indo pong mga intensyones. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Iduko an payo asin maghagad kan bendisyon nin mahal na Diyos. Sa intersesyon ni San Judas Tadeo, ilikay kamo kan Diyos na magagamhan sa gabos na pag-alaman asin bendisyonan kamo nin gabos na karahayan. Amen. An para tubos nagtao sa Indo nin katalingkasan na nagdadanay, ipamana niya lugod sa Indo an buhay na daing kasagkoran. Amen. Itanom niya an sa iyang tataramon sa Indong puso asin panoon niya kamo nin kaugmahan. Amen. Maglakaw kamo sa iyang mga dalan asin danay na nakakamidbid, kan matano sa sinmarhay, sagkod na lumaog kamo sa Indong langit noon na pamana. Amen. Asin bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin mahirakon na nama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Thank you po and good morning.